Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, Ramazan Ustam kanalına hoş geldiniz. Çok değerli takipçilerim, şefiniz bugün sizler için patlıcan kapama tarifi veriyor. Değerli dostlarım, öncelikle 6 adet şöyle ince uzun patlıcanlarımızı alalım. Alaca alaca kesmeye başlayalım. Şu şekilde, bakın çok ince değil, çok kalın değil. Bir tane göstereyim. Aynen bu şekilde keselim. Üzerine tuzumuzu atalım. Üzerini geçecek kadar suyumuzu koyalım arkadaşlar. Bunu niçin yapıyorsun ustam? Değerli dostlar, bunu patlıcanımız kararmasın ve patlıcanımızın acılığı çıksın. Üzerine bir tabak kapatıp yaklaşık 20 dakika boyunca bu şekilde bekletelim arkadaşlar. Patlıcanlarımız suda beklerken sizler de boş durmuyorsunuz. Hemen 1 kilo patatesin kabuğunu soydunuz ve bu şekilde kesmeye başlıyorsunuz. Bakın şöyle yuvarlak olmasına dikkat ediniz. Hiç boş durmuyoruz. Bugün güzel bir patlıcan kapama nasıl yapılır tüm detaylarını Şef Ramazan Usta'dan bulacaksınız. Şimdi ben kesmeye devam ediyorum. Tuzlu suda bekleyen patlıcanlarımı aldım. Bol suda yıkadım, süzdürdüm ve şimdi de fazla nemini, fazla suyunu alıyorum. Kızartma işlemine başlıyorum. Isıttığım yağın içine patlıcanlarımı güzelce koyup kızartmaya başlıyorum. Değerli dostlar, burada vereceğim bir püf nokta var. Bana çok soru geliyor. Ustam, bu tip patlıcanlı yemeklerde kızartalım mı yoksa üzerine yağ sürüp fırında mı kızartalım? Değerli dostlar, tavada yağda kızarttığınız patlıcanın tadı daha lezzetli olur. Ben özellikle söylüyorum, üzerine yağ sürüp fırında kızarttığım patlıcanın tadını alamıyorum maalesef. Bu şekilde kızartmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi önlü arkalı hepsini bu şekilde kızartalım. Kızarttığımız patlıcanlarımızı kağıt havlu olan bir kaba koyalım. Fazla yağını burada çeksin. Şimdi biz patates kızartma işlemine başlayalım. Patateslerimizi de önlü arkalı güzel bir şekilde kızartalım. Kızartma işlemimiz bu şekilde bitmiş olacak. Daha sonra diğer detaylara geçeceğiz. Patlıcan ve patates kızartma işlemlerimiz bitti. Şimdi etimizi hazırlama vakti geldi. Döküm tenceremi aldım. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Sıvı yağım ısındıktan sonra 500 gram dana etim var. Etimi ekliyorum. Önce yüksek ateşte güzelce etimi mühürledikten sonra suyunu salmasını bekleyeceğim. Etim suyunu saldı. Şimdi kendi suyunda güzelce pişmesi için tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımın ateşini de en kısık ayara alıyorum. Bu şekilde suyunu çekene kadar pişirelim. Etimiz suyunu çekti. Şimdi kestiğim bir adet soğanı ekliyorum. 3 diş sarımsak ekledim. Güzelce bu şekilde 2 dakika boyunca soteleyeceğim. Daha sonra 3 adet yeşil biber, 1 adet kapya biberi bu şekilde kestim. Bunları da yemeğime ekleyip karıştırıyorum ve sotelemeye devam ediyorum. 1 tatlı kaşığı domates salçamı yemeğime ekliyorum. Tekrardan sotelemeye devam ediyorum arkadaşlar. Kaynamış 1 çay bardağı suyumu ekliyorum.
Etime sıcak suyu ekledikten sonra baharatlarını ekliyoruz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber. Bunları ekleyelim, karıştıralım. Tenceremin kapağını kapattım. 5 dakika bu şekilde pişsin. Etimiz de hazır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi patlıcanlarımı dışarı sarkacak şekilde, ortası boş kalacak şekilde borcama ya da fırına dayanıklı başka bir tavaya güzelce dizelim. Arkadaşlar daha sonra kızarttığımız patatesi bakın şu orta bölüme gelsin ve devamında tabanına güzelce yayalım patateslerimizi. İçine pişirdiğimiz etimizi yayalım. Etimizi güzelce tabana yayalım değerli dostlarım. Üstünü tekrardan patatesle bu şekilde kapatalım. Son aşamada 2 adet domatesi rendeledim. Üzerine rendelediğim domatesi döküyorum. Şöyle rendelemiş domatesimi de yaydım. Patlıcanlarımı bu şekilde kapatıyorum. Üzerine 1 çay bardağı sıcak suyumuzu döküyoruz. Islattığımız 1 adet pişirme kağıdını üzerine koyuyorum. 200 derece fırında yaklaşık yarım saat bu şekilde pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti. Fırından çıkartıp son halini sizler için paylaşıyorum. Yemeğimizin son hali. Arkadaşlar fırından çıkardık. Domatesle süsledim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Ailenizle, sevdiklerinizle mutlu kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Ramazan Ustam kanalında kalın. Bu hafta da bizden bu kadar. Eyvallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.